FORDEPE liuhusi Gabinete Formasaun Profisionál Departamentu Ensinu Pré-Eskolár no Ensinu Báziku halo formasaun literasia ba profesór na'in 77 iha Manufahi. Diretora Gabinete Formasaun Profisionál no Kontínua INFORDEPE, Eldera Guterres Corte Real Silva, informa, objetivu husi formasaun ne'e atu haklean, mellora no kapasita profesór sira ba edukasaun inkluzivu no konteúdu fonétiku kona-ba letra nia laran no oinsá sira bele ko'alia. Sin, objetivu importante ba formasaun ida-ne'ebé hala'o iha loron lima ne'e nia laran, to'o ohin halo enserramentu ne'e, nia objetivu importante mak atu haklean no mellora, kapasita profesores sira husi ensinu báziku, primeiru anu to'o kuartu anu, ho tetu ita hatete katak klase ida to'o klase haat, ensinu dahuluk, atu mellora sira-nia kapasidade iha. No mós halo mós edukasaun inkluzivu iha. Sin, matéria importante sira maka durante loron lima ne'e fahe ba profesór sira. Matéria ne'ebé importante mak konteúdu ne'e, ohin ita hatete konteúdu mak literasia tetun. Literasia. Be foka liu ba fonétika. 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 Sin, sin. I fonétika ne'e mak ita aprende oinsá letra nia naran, oinsá son sira ne'ebé ita atu bele ko'alia, ida-ne'e mak foka liu ba. Sin. Karik tanba saida maka foka liu ba literasia? Karik Foka liu ba literasia ne'e, tan iha sosiedade nia preokupasaun ne'e, hatete katak iha eskola sira iha ita-nia ne'e, iha Timor, katak primeiru anu, klase ida to'o klase dua to'o, ne'e, sira la hatene lee. Entaun, ho ida-ne'e preokupasaun sosiedade ne'e, ida-ne'e mak hodi INFORDEPE, hodi Ministériu Edukasaun, liuhusi INFORDEPE, iha Gabinete Formasaun Profisionál Kontínua, iha departamentu ida kaer ba be formasaun ida-ne'e mak ensinu pré-eskolár, ensinu báziku, prevee orsamentu ba atu halo formasaun ida, ha'u mensiona daudaun. Sin, formasaun ne'e além de iha Manufahi, inklui mós ba iha munisípiu sira seluk? Formasaun ida-ne'e ne'e iha munisípiu haat. Iha mós Covalima, Ermera, Ainaro, no mós Manufahi. Oinsá munisípiu sira seluk ne'ebé mak ko'alia? Iha munisípiu sira seluk, ne'e ne'e, iha ha'u-nia kolega dirijente balu mak bá iha ne'ebá, ne'ebé agora daudaun ha'u ne'e, ha'u ko'alia hanesan khusus ba iha munisípiu. Karik ba oin sei kontinua nafatin ka para ho ida-ne'e de'it ona formasaun? Sin, ba oin sei iha kontinua ona, sei iha kontinuasaun. Tan orsamentu ba ida-ne'e previstu to'o ne'e, entaun iha hanesan sei ami halo nia kontinuasaun. Tan ida-ne'e tenke kapasita beibeik para hodi formadór sira-ne'e, ou kapasita profesór sira, para sira-nia koñesimentu ne'e kle'an liután, para hodi bele fó formasaun ba profesór sira. Tan ida-ne'e ne'e hanesan buat ida ke foun, hanesan ohin ha'u hatete iha ne'ebá, sira mós responde katak ida-ne'e ne'e foun ida. Tan uluk liu ita seidauk aprende buat sira hanesan, hanesan son ho be-ne'e ne'e ka seidauk. Entaun ita bá, ida bá só letra loos, letra nia naran, maibé ida-ne'e ne'e kapás liu, bem organizadu. Sin. Mensajen saida mak atu husik hela ba profesór sira ne'ebé maka partisipa formasaun? Mensajen ha'u-nian ba profesór sira mak ida-ne'e. Ita tuir ona formasaun hanesan ne'e, ita bá, ita tenke implementa. Ita tenke implementa ba iha baze hodi nune'e ita-nia oan sira bele hatene, tanba ita-nia oan sira mak futuru nasaun ida-ne'e nian, i ne'e mós atu bele hasa'e kualidade edukasaun iha ita-nia rain Timor-Leste. Mak ne'e. Depois ita-nia naran kompletu, ho ita-nia pozisaun. Sin, ha'u-nia naran kompletu naran Eldera Guterres Corte Real e Silva. I ha'u nu'udar diretora do Gabinete da Formação Profissional e Contínua INFORDEPE Nasionál. Obrigada. Sin. Obrigada. Portantu, formasaun ne'e realiza tanba preokupasaun husi sosiedade, ne'ebé dehan estudante sira iha eskola la hatene lee. Enkuantu profesór Eskola EBC Fahinehan, Francisco Mendonça, no profesór EBF Kotalala, Joel da Silva, agradese tebes ba formasaun ida-ne'e, no promete sei hatutan matéria foun ne'ebé sira hetan durante formasaun. Durante semana ida-ne'e nia laran, ami aprende buat foun mak hanesan alfabetu no ninia son. Alfabetu no ninia son. No ninia son. Sin. Tanba durante ne'e dala ruma ami hanorin estudante sira, dala ruma ami hanorin de'it ho letra ne'ebé maka ho nia naran, maibé son ne'e maka ami ladún domina iha ne'ebá. Sin. Maibé liuhusi formasaun ida-ne'e, ami bele aprende buat barak husi formadór sira, kona-ba liuliu ba son ne'e, atu nune'e ami bele aplika ba iha eskola, liuliu iha ami ida-idak nia eskola, atu nune'e ami bele hanorin ami-nia oan sira, liuliu kona-ba son. Liuliu kona-ba son. Ida-ne'e de'it maka husi ha'u. Ida-ne'e de'it maka, ida-ne'e nia parte. Agora ba seluk. Ha'u lori kolega profesór sira-nia naran, agradese wa'in tebes ba formasaun ida-ne'e rasik. Ha'u husi segunda-feira to'o loron ohin sesta, sira formasaun ida-ne'e rasik. I ami sente kontente, tanba ita-nia formadór, formadora, husi hamoos ita-nia lewu sira, husi fatin dook ida mai to'o fatin ida-ne'e, tanba hakarak atu tulun nafatin profesór sira. Atu nune'e bele salienta nafatin koñesimentu ne'ebé ita hetan ba ita-nia oan sira futuru ba mai. Ya, i agradese wa'in tebes ba formadór, tanba husi fatin dook ida, i iha vontade di'ak atu mai fatin ida-ne'e, bele atu tulun ita. I atu rekomenda de'it ba Gabinete Formasaun Akadémika Referénsia Nasionál, no mós parte munisipál nian, atu koordena di'ak ho diretór eskola, koordenadores, atu nune'e formasaun tuirmai tenke tuir siklu. Se formasaun ba primeiru siklu karik, atu klase ida to'o klase haat, segundu siklu, kintu anu, sestu anu, bele mai, atu nune'e bele haklaken tuir ida ninia klase ne'ebé hanorin. Obrigadu. No iha formasaun ne'e, profesór sira rekomenda atu formasaun tuirmai tenke tuir siklu. Ezemplu, iha primeiru siklu, hahú husi klase ida to'o klase haat. No segundu siklu, husi kintu no sestu anu bele partisipa. Husi Manufahi, reportajen Luis Casimiro, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.